Көңілің жүдеу ғой. Басым қатып кетті апа. Сол баяғы мәселе ме? Иә, бірақ шегінерге жол жоқ. Өзімде шатасып кеттім. Ондай кезде басқаның ақыл адастыруы да мүмкін. Сондықтан да мен саған мынау дұрыс, мынау бұрыс дей алмаймын. Шіркін. Өмірде бәрін қолмен қойғанда шеше салатын болса керемет болар еді ғой. Балам, жүрегің нені қалайды? Соны тыңдағаның дұрыс. Сонда бәрін өзің шешесің. Ugh.